Wana masingcha pati mo nijini hikno dabai tanai butarnani naikha ei tankha abuk sak jora kunu thimani khobor maya kho aboni yagulo bwsaibo theinani hinui sak no bithi sawi langma arinani bagui kobor kochok wngui tongjaka theimara chajak tabuk o pati mungno khanawi takarchola thanani naimathang bodol rok thangnani nangkha o bhai koktoma saimangka par takarchola bai khopjak modogonia bisi gamon amchayo hisangnei risirasa wngmaimani taratwino bising koktomano saimangka obo hai pati mung wngkhana nei gamini lukorok sai khnarga obo hani hisangni tongmani bisingono omo hai risirasa wnglaikha hangke obo hani kotor pati mung wngnani nangkha Tripura hasteo belai wana masingcha tong halok terajak takarchola amchai belai tungthla jak tabuk.